Tripura hasteo salburum burum no tongke sep mungui tongo tamgui hingke Tripura hasteo security eba safety kerikha lukurongni bagui lukurongni bagui safety kri lukurongni bagui security kri bagui no sikok mangkhong agarma thagya Tripura hasteo baksani nago hingke rangsak richak rang puisa khogoi tlangjago baksani hingke rubber describe khogjago baksani hingke motor khogjago baksani hingke pass khogjago baksani hingke ba mobile khogjago baksa hingke scooty rok khogjagoi tongkha obo haino Tripura hasteo Tripura o safety kri security kri bagui no obo hai sikok mangkhong no police proshashan ni bwkhaktibo rambui maya ba police proshashan kaham yapiri naiyani bagui no obo hai keno sikok mangkhong belai kheno akhai tongo Tripura hasteni tong halogo tabuk obo hai keno kaisa koktwma kai hikya chini koktwbi ni koktwma o khomolong ni siming jirania o bazar khlaina thangkha eba hati o thangmani piaba hati ungnani hinui bo scooty side o khlai berai kwlangmani jorao no bini scooty khogoi tlangjakha bini mongkha jigar debroma bini kaming khowai champahao thana bai khopjak Kamal Singchuk kaming ni jigar debroma buphani mung Pradip Kumar debroma bo khomolongo tongo borok aro bihik bwsatlangui no aro tongoi mani khomolongo piaba khomolong ni siming jirania o hati ungna phaimani eba bazaro phaimani o jorao scooty side o kwlangui bo bazar khaina thangmani jora no bini scooty khogjagoi tlangkha paithago bo jirania thanao thangui bo FIR khlaikha bini scooty khogjakmano tüiyui piaba bono sairokha police rok chung naiano hinui tai jagao thangui bo naikha police rok piaba bor thangka mungsa jaga phano nugliya o je scooty no jeha jaga phano jiga debromani scooty no nugui tongkha hingke norok sahade chini koktibni kokdung number bai jiga debromani scooty number wngkha TR01 daibolo 7328 number eba tewisa sanai norok no TR01 daibolo 7328 o scooty number no ba scooty no je jaga phano nuk tongkha hingke norok chini koktibi no dati no sahadi tai jirania thanani number mankha hingke jirania police thana bo norok call khairoi jigarni scooty no nok tongkha hingke norok yapharui ready khapang taho tai bohuk song nainai di paithago jigar debroma bini scooty ke mamano tüiyui tamo sawai khwnai kha khomolong ni siming chini koktibi ni koktwma thumui rohonai Susmita Debroma ni report chini koktibi Hanya hai takuni thani kaisa sumung keoma haise nung tini o je media rong no ringmani tamni bagai ringkha abo kisa saikhana de puila no media rong no hambai media rong no ringmani karon kai tei ang tini bazaro jirania bazaro thaka jirania bazar thangoi ani scooty bai jirania bazaro thangoi ang tini parking o tonika aro gari ro bike rok tonmani lama side ton tonio hingka parking o arpore ancherai ni bagai ang shopping khainani thaka juta rok painani bagui thaka ta jirania bazaro o scooty no bera oi kalangai nung shopping khainan thangata afrom ke nin logi sabi rok to de tong chabi rok to ang tlang thaka lok simi pogri klangjagli ata o ke nung ayang ni phirok phaikang kai ni scooty no nung je kalangman jaga man phali haita je scooty kalamo jaga ang man phali ata ke je nung scooty bera phro je nin gana guni o scooty ba nin bade bike oba hairo bera jak to de tong tongo bike tongo gari tongo scooty tongo ke nung phai ki phili phai man pore nung kaisa sungno sudi sungka ni scooty ni bagai no de no oba hairo ang sungka aro dugan de nai rong no pasi pisi gana oro dugan nai rong no tabu mane sungka ta borong no jotono no ni scooty no da no oba haita mane boitlang ma rok khai rok no da no sungka ta kar pore kai borok sabo sung besto mani rok phalto man bagai ar pore nugya hin chabo borok ke nung abo ni bagai kunu thana rogo FIR rok khainani oma hairok nung jada site kha ang thana o thaka jirania thana o thaka ar pore ang FIR khairi kata ni scooty number rok nung tabu muitu de man kho to de tong oba hai scooty number to jotono pelet hoite to thepajak thana o FIR khainani bagai nung thade thangka tini thangka borok tam sai rok no no borok no ang FIR mane kagoj ka FIR khainani bagai ar pore borok no ang iko copy rio jarta borok no kundar hor thana ngo khaimani machine der khaimani thana no borok copy rikha kaisa
thana machine obo thana rok no copy ro hamani kai borok tam hni no sawi o copy no yafarka o copy o borok tam tui no sai rehi ro borok sawo sung nainai hinai sai roho ar pore borok mo copy no sil to ya kunai ri roho kata ano o copy ni bising tikai borok sai tok nai ni scooty no je borok nai ni bagai borok sai tong nai ke nungte awno lukurong ni phaching ogle tam sanan muso ang lukurong no bo koina mo sungo ani scooty number rijak tongo jodi no nuk to ke man to ke ano sana ningtho ani kok tu namo bori nai 9336620653 obo ke ni kok duk number lukurong no koi kata kete nini kuno sanan musung man rok detong oino te lukurok no ba nini baya bondu rok oba hai rok nini agi rogo nung bunyo o scooty nini dol ni phachingo phano bisas kai nung yaphan marok oba hai to detong kere abo rogle ani ya kaisa no taku ke nini sinmung kisari di nini mung tamung kha an bung ke jigar de bruma parangke Komon Singh Chaudhary para Tolasigor ya saka je jaga phano tongthung nini koimung kyo mahai lukurong ni phachingo nini scooty no nugui tongkhai borok jahate nono sanan bagai thajing je rimani kokduk o number o khalake nono manai haita ke je lukurok ni thani kaisa sungna china ni musung man hingka ma haise je nini bike rok nugui tongphano baksa saime yangai tong nai rok tongke nini bike ni je color oba hai rok nung kisa sai khana di ani scooty color hingke blue color ke nung naman hingke bo hai system naman emna bo scooty ketal da na bo hai ni scooty ketal ek bosor hingka ustumen ja naman ita kete instrument sunani busuk tong khoni ni baki instrument te 2 bosor tongko 3 bosor ja namani 1 bosor thaka belai no wana ma singsa lukurok no rokhnai man kana o video ni bising te tini taku jigar khone khoroksa bo bini scooty tini bini serani shopping khaina ni bagai bo tini jirania bazar thangtani wo bini scooty je boklang thangmani jaga man phayang mani karone bo tini belai wana woi tini media rong ni bisingo te bo video khe nungjagai sanani nangkha norok joto khnai tongnai taku rok no kaisa koimung obono kha bini te scooty number no boje samani o number no jodi norok nugui tongkhai je jaga phano bono sahanani bagai bini kokdung number borikha o je rijak mani jaga ono norok bono nugui tongkhai sahanani bagai nongthani kaisa koimung obono kha hambai jotono no